So mai... Hi Johnny, ti'n right? Helo, ti'n iawn? Yeah, really good diolch, really good diolch. Good. Ti'n cadw'n iawn, ti'n brysur ar y foment, right? Wel, just yn y cyrraedd, Milton Keynes i fi, am y Covid test barod am penwthnos. So, ie. So, fi'n fod brysur, cysgu fi'n mynd i wneud gyfo hir. Ddechrau efo'r weekend. Ti'n edrych ymlaen i chwarae nôl fori? Mae'na gyfnod i bod yn dod dros y doleg lle mae wedi bod yn eitha tawel, ond oedd cyn y doleg yn brysur iawn efo chi. Do, ti'n bod, mae'n neis i ddod nôl, dechrau nôl ar y dats, dy fe, ti'n bod, ni gyd yn yr un lle, ddim yn gwybod beth sy'n digwydd gyda'r pandemig yma, dy fe, ti'n bod, so, odi, mae'n neis, oedd y bach o sioc bo fi yno fe yn y tournament yma, achos fel arfer y top 16 yw'r tournament, ond maen nhw wedi newid y blwyddyn hyn i'r top 24. So, yeah, chuffed o hwnna, ti'n bod? Yeah. O'n i'n gwylio fideo eitha doniol o'n ti, actually. Oedd ti'n callach bod ti ynddo fo, oedd et? Na, ni ddim yn gwybod dim. Mark, fi a Mark, ffrindiau mawr yn y darts, dy fe, a wedi dde, hey, Johnny wedi dde, you're in the Masters, wedi dde. I said, oh, Mark, don't talk daft now, because, it's the top 16. It's me that can't usually count, not you. Wedi dde, no, genuinely. So, unwaith ben oedd yr alwad ffôn, edrychus i'r social media, a dde'n iawn, so ffys i ffôn oed, i ymdeirio fe, dweud. So, yeah, it's a bit of banter between me and him, fel, ti'n bod? O, ma'n dda. O ran darts in general, dwi ddim yn hollol siŵr pam am hyn, chwaith, ond y nickname ti yw y ferret, ynddi? Oes yna reswm penodol am hynny? Oes yna stori ti ôl iddo fo? Na, dim, trwy rygbi yw e, gyd, ti'n bod, amser o'n i'n wario rygbi, ti'n bod, so'n credu o'n i'n 9 stôn yn blincyn yn socan yn glib trwyddo fel, ti'n bod? A o'n mor fach, a ti'n bod, o'n i'n wario mewnwr, dy fe, gyda Pontevedra, just alfodd rhywun fi ferret un ddwrnod, a fi'n credu stico dde, ond ti'n bod, dim byd beth i gael, it was just a nickname that stuck fel, ti'n bod? Yeah. Mae'n rhyfedd sy'n mae nicknames o'n sticio, mae'n cwpl o bechgyn sy'n ffrindio fo ni, mae'n just nickname, does na ddim rheswm, really, ti ôl iddo. Ag, obviously, Jonny B. Good yw walk-on song ti. A dwi'n meddwl bod fi'n gwybod ar ateb i'r cwestiwn yma, ond efo ti ddewisiodd yr gan a pam Jonny B. Good? Wel, na beth oedd e, ti'n bod, fi wedi dewis y can, achos mae Jonny yn y gan, dy fe, enw Jonny yn y gan. So, ond pan dechreuais i ar y PDC gyda'r darts, na beth wedyn nhw oedd, os y ti'n gallu dewis can bod y crowd yn hoffi, byd nhw'n dilyn di straight away. So, basically, na gyd oedd e, ti'n bod, pick the song that the crowd like a go for that. So, pawb yn nabod Jonny B. Good. Yeah. So, na pam dwi eisiau sef, yn honest. Yeah, mae'n tune yn dydi, mae'n cael pawb ar ei trai nhw hefyd. So. Ag pryd ddechreuais i chwarae darts? Wyt ti'n cofio y tro cyntaf ti bigo 3 darts, o'n i? Na, i fod yn onest y ti, ti'n bod, oedd yn had o ar y darts. So, mae'n fwy yn deulu o ar y darts. Oedd yn gi o ar e, oedd y ci o ar e. Mae darts wedi bod yn y teulu ys blynydde mawr. A ti'n bod, fel pan oedd y bod lan gyda'n dad, oedd ei darts yna fe, so byddwn ni'n treulio twli at y dart bod o'r wal fwy na dim byd. So, ti'n bod, so'n gwybod yn iawn pwy oedran o'n i'n treial, ond yn ware fel bach mwy serious, o'n i'n ware rygbi youth gyda Pontevedra, a ar nos o fi a Kendall, un o'r partneriau gorau, oedd e ware bachwr i'r clwb, a oedd rhaid ni gael rhywbeth i wneud ar nos iau. So ar ôl treino, deceido ni i ware darts. A fel y dath e, o'n i'n ware yn y clwb rygbi, a just rhywbeth i wneud yn os iau, ond fel ar ôl ni, oedd e'n mynd o hobi wedyn fwy, oedd e ddim fel hobi wedyn, oedd e bach mwy serious, oedd ti'n moyn ware'r county, o'n i'n moyn ware'r Gymru, a wedyn... Faint oed oedd o'n dechrau mynd yn fwy serious? Dechreuais i ware'r county level, fi'n credu ni bwyty 28-29. Yeah. A wedyn, bennes i achos o injuries rygbi, a bennes i o'n i'n 34 yn credu'n benni. A dechreuais i ges i cap gyntaf yn Cymru wedyn, so gyda'r BDO system, so ar ôl ni o'n i'n meddwl, wel,
ma'n trio wneud arian, bach o lyfr mas o fe, dwi. A dechreuais y PDC beth hwn, y 7th blwyddyn hwn fi'n credu. So, mae wedi mynd yn reit. So, mae'n da. Dwi'n dilyn dats, ac dwi'n dwlu ar y Premier League, dwi'n fod yn dilyn ar sgwpl flynydde. Es i lawr i Gaerdydd rhyw 2 mlynedd yn ôl, dwi'n credu, gyda ffrind lawr i'r Premier League, oedd hwnna'n clas, nes i really joio hwnna. Ac yr European Championship hefyd oedd hwnna'n Gaerdydd, dwi'n credu hefyd. Is i hwnna hefyd. Silovic nath ennill o'r flwyddyn yna, dwi'n credu. Ond oedd y World Cup, obviously, cyn dod, mis Tachwedd. Nes di, obviously, giro hwnna gyda Gerwyn a llonggorchiadau. Beth yw hwnna i'w uchafbwynt y yrfa di, neu os nad, falle yn unigol, beth oedd yr uchafbwynt i ti? Mae sawl peth, ti'n bod, mae'n dechrau fel pan ges i bigo wario dros Gymru yn y BDO system. Na beth oedd y dechrau, dwi'n fe, ti'n beth gret, dwi'n Cymro, Cris Coch, ti'n bod, mae pawb, dwi'n fe. Ond fel ath ymlaen, mae'n sylwares i yn final y Players Championship, fi'n credu. Dwi'n fe Players Championship neu rhyw, so gofod pwy'n oedd yn Minehead, gerbyn Van Gerwen. Ti'n bod, oedd hwnna'n uchafbwynt, ond i ennill y World Cup, ti'n bod, that has to be the best thing so far yn dat i fi, ti'n fe, ti'n bod, so, oedd e'n briliant, it was one good feeling, fe hwn yn dweud. Ag sut nath y dathlu fynd wedyn ar ôl y noson yna? Oedd na dathlu mawr, dwi'n gwybod, oedd Covid yn broblem, ond oedd na dathlu? Na, dim byd, achos o'n i mas yn Awstria, a oedd e'n total lockdown. Really? Oedd ddim yn cael cerdded y streets ar ôl 8 o'r gloch. Oedd ddim dorf na, obviously. Oedd ddim byd yn agor. Oedd ddim bar ar agor. Oedd yr hotel, obviously, ar agor. Ond oedd ddim bar ar hotel ar agor. So ni wedi dathlu eto. Ni'n dal yn ôl fi'n credu gael good thing, ti'n fawr? Fydd angen dros yr haf, fydd angen o leia pethefnos i ddathlu hwnna i gyd. Briliant. Colli trac on. Ti wedi sôn chydig am y rygbi a pethau, ond dwi'n credu just dros flwyddyn yn ôl, os mae amser fi'n gywir, nes ti roi gorau dy swydd di bob dydd i ddod yn full-time professional darts player, os dwi'n gywir yn deud hynna, cywir a fi os ddim. Ac oedd hwnna'n benderfyniad anodd? Na, i fod yn onest, right, fi still yn gweithio fel plastrwr llawn amser, okay? Right. Ond, ti'n bod, y peth yw, mae'r cyngor, fi gweithio'r cyngor gyda Gyfyrddin, a ma' nhw'n sgôl i fi 100% i fod yn onest, a gadael fi gael unpaid leave. So, fi gallu wneud y dart fel full-time professional, really, ond fi still yn gweithio os mae hwnna'n gwneud sens, achos, ti'n bod, mae fe dal yn hobi, ond hobi sy'n talu, ti'n bod? So, so i'n credu, fi o hyd yn gweud wrth y pobl, taw, dechreuais i war y darts ar ôl gwaith. Ti'n bod, o'n i'n gweithio a darts oedd enjoyment, ti'n lawr a hobi fa. Ond nawr, fi'n ofon cymeryd y step o benni gwaith, achos fi'n gwneud y ddoi trwy'n fywyd o darts, ti'n bod? So I'm afraid to do that little step of finishing gyda'r cyngor, ti'n bod? So, ar y foment, so fi fwy fel part-time pro ar y darts, really, achos fi still yn gweithio, di fe? Ond fi yn ofo wneud y step yn dwetha i fynd full-time, di fe? Wel, mae hwnna'n credit, really, because sy'n llawer o'r boys eraill, really, yn y top fanna sydd yn gweithio ag yn chwarae darts, nag oes, so mae hwnna'n credit. Fi'n credu dim ond 2 ni sydd yn credu, yn y 32, top 32, dim ond 2. So, fi so'n siŵr amdano Webster, os mae fe still yn y 32, fi'n gwybod mae fe yn gweithio, a Dirk van Duven bod e. Wrth gwrs. So, ti'n bod? So, oedd y cwestiwn fi oedd sut oeddech chi'n dallu'r World Cup, ond amlwg fydd hwnna wedi cael ei posbonio am y tro. Ond o ran Gerwyn wedyn, os gen ti unrhyw straeon am chwarae gyda Gerwyn, i straeon doniol am fod o gwmpas e?
Na, i fod yn onest, gyda Gerwyn, fi'n ffrindiau trwy dartiau, ti'n bod, a fi'n abod rhai o'r pobl o chwarae nithrin amser a Gerwyn. Mae Alec Jenkins yw enw, fe oedd ar y wing i Castellnedd amser oedd Gezi yn chwarae, a ti'n bod, ti'n clywed y stories bod Gezi bach yn wyllt, a odi hwnna'n iawn achos mae yn wyllt, ond na beth fi yn licio gyda Gez yw ta beth sy'n ar ei feddwl mae fe'n gweud. So you either like it or lump it. A ti'n fi'n taip, wallta ni bod rhywun eitha straight o ti, na rhywun, ti'n bod, yn trefo rhi neis. Ond ti'n bod, mae'n bach yn harner. Ti'n bod, o'n i ar y stage, a amser mae fe'n taflu, mae'n bwrw 180, a mae ti'n cael y Yahoo, ti'n cael y big thing. Mae fi'n cofio un tro, bwres i'n 180, a weiddodd e'n bwyd sy'n jwmpo mas yn bloody cruise, ti'n bod? A gawn ni ddim yn just yn disgwyl hwnna fel, ti'n bod? Ond mae fe mor doniol, ti'n bod? Fi'n cael sport yn cael fe, ti'n bod? Ond, ti'n bod, fel ni'n gweud, so ti'n mynd mas fel i socialise rown dre a stwff fel la, ti'n bod, gyda darts. It's a job, ti'n wared y game, ti'n benni, ti'n ôl y stafell fel dwi'n weli fel, ti'n bod? So, it's not fel oedd y blynyddoedd yn ôl, bod ti'n mynd lawr y tafar, bod ti'n na'r diwedd nos, night clubbing o hwnna. You don't do that anymore, ti'n bod, mae lot mwy proffesiynol, ti'n bod, fel fi'n gweud, ti'n cymryd e fel dy job llawn nawr, neu fel jolly, ti'n bod? Ie, ac dwi'n meddwl bod hwnna'n wir yn dat, oherwydd, ti'n gwybod, pa mae'r crowd yn llawn tu ôl ti, a mae rhywun yn hitio 180, ti'n gweld y paint sydd gyd yn mynd, a mae'r drinking culture yn eitha cryf yna sydd yn gret, mae'n rhan o'r hwyl. Ond wyt ti'n cofio chwarae yn erbyn rhywun oedd yn gwbl pisgach i, neu un o'r cwestiynau, back in the day, wyt ti'n cofio rhoi absolute cotton i rhywun ac oedd o'n 8 pints deep neu rhywbeth? Fi'n onest, fi wedi cael sawl cotton, cofio, a ni ddim yn 8 pints, ond na, ti'n bod, gyda blynyddoedd yn ôl, ti'n bod, oedd na beth oedd y gêm, ti'n bod, fi'n credu y boedd gallu ifed fwyaf a dal yn well. Oedd yn ennill y comp, ti'n bod, a it was all of the fun of darts blynedd yn ôl, ti'n bod. Ond mae wedi newid nawr, ti'n bod, sim cwrw, sim byd, ti'n bod. Gallai ti fe cwrw os bydde ti moyn, ond ti'n bod, ti sy'n mynd i colli'r arian neb arall, ti'n bod, so mae lot o waniaeth nawr, ti'n bod. Ie. Ac ti'n meddwl, nôl at Gerwyn wan, dwi'n gwybod bod persona mawr efo fo, ac dwi'n credu bod o yn y blwyddyn a channer diwetha wedi gallu dechrau controlio hynna mewn ffordd positif ar y llwyfan. Mae o wedi deud i hun mewn sawl press conference bod o'n gallu managio y gwylltyneb na sydd jyst yn bildio fyny ti mewn iddo fe. Ond sut oedd o yn, fel sy'n sôn am fo'n gweiddi'r celebrator 180 na, ond sut oedd o yn bod ar y llwyfan gyda fe, ac beth wyt ti'n meddwl o'r persona mawr, y big character yma sy'n ganddo fe? Mae dy fe, beth yw e, mae mind belief dy fe is unbelievable, ti'n bod? Mae fe mor gryf, ti'n bod, yn ei feddwl. Oedd e'n briliant, ti'n bod, fel amser wario ni mas yn y Cwpan y Byd, ti'n bod, mae dy fe just ffordd amdano fe, dim colli, dyw colli ddim yn gair, ennill yw popeth. A ti'n bod, he is mind strong, ti'n bod, mae fe'n really, ti'n bod, a mae great captain, ti'n bod, oedd goose pimples da fi, fod honest, ti, amser oedd e'n, ti'n bod, yn trio roi bach o tips i ti a pethau fel la, ti'n bod, ond, ti'n bod, mae fe wedi profi i'r byd dartiau, yn y blwyddyn a hanner diwetha, sim neb wedi bod yn agos i Gerwyn. Gerwyn is the best dart player on the planet, by a mile, ti'n bod? A mae fe wedi profi wrth ennill y World Championship, ti'n bod? A fi'n credu nawr, mae fe wedi wneud e'r ffordd caled, achos oedd y fans i gyd yn, well, they hated him really, ond mae fe wedi troi hwnna gyd drosto, mae fanbase yn nawr yn masif, ti'n bod? Achos, ti'n bod, fel o'r blaen, felly bydden nhw'n, ti'n bod, yn trial dod i off gyda gwyddi a sgrych, ond nawr maen nhw'n gwybod bad mor dda yw e, a maen nhw tu ôl i fe, i cael gweld yn trial taflu'n well to, ti'n bod? So, mae wedi troi y fanbase i gyd rownd, from the haters to the lovers, I suppose, nawr, ti'n bod? Ac ti'n sôn am y gweiddi na,
Os gen ti unrhyw storiau gyda'r crowd, allai bod pobl ddim wedi bod yn gweiddi pethau cas yna ti, ond beth yw'r peth mwyaf doniol ti wedi gweld ar y roci, neu peth fwyaf ffynnu ti wedi clywed yn y crowd, oes rhywbeth yn sefyll allan? Wel na, gyda'r crowd, na beth ti'n cael, mae'r banter, fi'n credu falle bod, sa'n gwybod, 30% o'r crowd na i watch yn y darts, a mae'r 70% arall na i gael cwrw, the party, yeah, definite, ti'n bod? Ond mae'n weird, achos ti aros ar y stage yma, a ti'n bod, mae da ti, just wedyn ni'r 4,000 yn watchan ti yn y background, a maen nhw gyd yn canu a gwyddi, a mae popeth yr un sŵn, so, ti'n bod, ti jyst yn clywed yr un sŵn, a wedyn un llais yn gwyddi wedyn, miss. A ti'n bod beth, mae'r llais yna fel bod rhywun yn aros yn dy glisti gyda microffon yn gwyddi miss ar y glist. A ti'n pigo fe mas mor rwydd, ti'n bod. Mae'n weird, it's a weird feeling fel mewn crowd mowr. Ond dwi'n cofio war, pryd oedd hi, dy fe blwyddyn diwetha oedd yn y World Cup, fi a Gezi yn aros wrth o'r ochr yn barod i fynd lawr, oedd y crowd i gyd na, bla bla bla. A wedi si, Gez, do you mind going first? A wedi no, why is that, Johnny? I say, well, I've never been booed in my life. And now I'm walking down here with you, I'm going to get booed. So, bach o banter, ti'n bod? So, guys, you've got to go first. Just come on. I'm some of it, my voice says that, fe? So, I'm some of it going, just come on, fi'n mynd, fe? Ti'n bod, ti'n bod, ni yn cael bach o sport. Ti'n bod, mae'r crowd, fel fi'n gweithio ti, either maen nhw'n licio ti, neu maen nhw gerbyn ti, as maen nhw gerbyn ti, you're in for a hard time, ti'n bod? Ti'n bod? Mae'n ddiddorol clywed hynna, am y llais bach o bethau. Cwpl o gwestiynau eraill ar y darts. Hittys di 9 data, wel, televised 9 data yn do. Sut dimod oedd hwnna, beth oedd hwnna'n awesome, oedd? Brilliant. Sa'n wedi bod llwyth, sa'n credu bod wedi bod o 10 yn y fywyd darts. A ti'n bod, yn practice, dwi ddim yn counto yn anyway, ond yn Minehead oedd hi yn yr UK Open blwyddyn diwetha, a dwi'n zel of a feeling, achos gyda ni, fel y Cymraeg, Minehead yw ble ti'n cael rhan fwyaf y support i, achos mae digon agos i Gymru, obviously, di fe, ti'n bod? So, i cael neud fel in front of your own fans, really, was brilliant, ti'n bod? A mae'n good feeling in anyway, ti'n bod? So, yeah, fi gweud nawr, I'd hit one on stage, di fe? Ie. Oedd ti'n deud mewn rhyw gyfweliad nes i watch it, bod yr unig person, cyn i ti hitio'r 9 data yna ar y box, yr unig person sydd yn dis bod ti wedi hitio 9 data yw'r ci, ti'n hitio nhw yn eitha aml yn y practice room adre, oed? Ie, ti'n mynd lan na, falle bod ydy'r 7 treble 20, gret, ti'n bod? Ond falle bod ti'n miso'r 19s yn miso'r double 12, mae llwyth o hwnna'n digwydd. A wedyn bwrw sy'n a wedodd y missus wrtho fi, don't believe you. But see, well, ask the dog then, because he was there. Ti'n bod? Ti'n bod? Na'r unig person yn lli watcho fi, ti'n bod yn gweud tawn ni yn neud ti'n bod? So, yeah, ask the dog, what is it? Ac obviously, o'n i'n tiwnio mewn bron bob dydd i wylio yr home tour, dwi'n meddwl nath nhw alw yn lockdown oedd eich chwarae. So, oedd ti yn dy stafell fyw di, ac oedd rhywun arall yn ei gegin nhw, ac oedd nhw'n chwarae dros Zoom, ac o'n i'n meddwl bod hwnna'n genius, ti'n gwybod, fel bod, ti'n gwybod, dim ond dat, set o dat y bwrdd, ti angen, really, ynddi? Ie. Chi'n gallu chwarae dros Zoom, a mae o'n rhywbeth dries i wneud gyda cwpl o ffrindiau wedyn yn lockdown ar ôl gweld chi'n neud e. Ond, sut oedd hynna? Beth oedd hwnna'n really odd oedd yn dros lockdown yn chwarae adre? Oedd e'n odd, ond oedd e'n good practice i fe, achos o ti'n ffili mynd un man, o ti ddim yn gweld neb, o ti'n ffili practeiso, dim byd. So, os oedd ti'n war gerbyn, fi'n gwybod, oedd e'n serious, os oedd arian yna fe, ond oedd e fwy fel o practice i ni hefyd. Ond o'n i'n meddwl weithio e'n absolutely brilliant, oedd ar y dechrau, oedd cwpl o glitches gyda'r computers, I suppose, ond unwaith concro hwnna, oedd e'n brilliant, o'n i'n meddwl oedd e'n fabulous, ti'n bod? Ie, dwi'n gytuno, oedd o'n rhywbeth, ac oedd dim chwaraeon arall ymlaen heblaw y dart yn y wlad yma, anyway. Yr unig beth oedd y dart o gegins pawb, a ath o weithio'n rili dda. Ond sut oedd o? Oedd obviously dim crowd, oedd ti yn adre di, yn tymlo'n rili gyfforddus. Oedd ti'n
timlo fel bod o'n just yn really chilled, laid back, just fel ti'n deud, practice game? Ie, oedd i fod yn onest, achos ti'n bod, y peth oedd, os o ti'n ennill neu colli, oedd ddim ots really, dy fe? Ti'n bod, so ti'n just allu mynd na totally relaxed, ti'n bod, pan os ti'n wario fe ar y llwyfan, mae rhywun yn aros tu ôl ti'n yn adlu'n dy glister, yn trio dod i ti off a beth fel la, ond oedd dim o'r excuses na, dy ti? Ti'n bod, o ti just yn mynd a wario, oedd y bach yn weird, achos, ti'n bod, o'n i wario, yn gris start, par o shorts a slippers, ti'n bod, so, ti ddim yn neud ar llwyfan, dy fe, ond na, it was weird, but oedd e'n good, enjoys i fe. Oh, very good. Pan mae pethau nôl i normal, a mae dats a mae'r crowds a peth nôl, oes gen ti rhyw fath o pre-match routine, neu hyd yn oed post-match routine, cos dwi'n siarad efo lot o'r boys rugby a maen nhw'n cael dominoes a paint ar ôl pob game, just fel cheat ar ôl pob game, ond hefyd mae rhai yn rhoi ei boot, ei tog chwyth mae'n cyn yr 11 cyn y game. Os gen ti rhyw fath o pre-match neu post-match ritual? Na, dim really, ond y beth fi yn meddwl fwyaf, os ydyn ni'n mynd i'r le, fel especially Milton Keynes, mae Nando's reit i fas y stadium, a fel ni o hyd yn mynd i gael Nando's cyn wario y noswaith na. And it's not, sy'n byd a fi fel la, fi just yn pigo lan y darts a mynd. Yeah. Ond ti'n meddwl fwyaf me, ni o hyd yn mynd i Nando's cyn bod ni'n wario darts. Right. So ie, efo nhw'n rhywbeth, alle, ti'n bod? Ond na, sy'n byd a fi really, ti'n bod fi gorfod neud a cadw i. Fi sylwi dy gezi nawr, mae gorfod dod i y dats case ar y ford gyda 2 botel dŵr tu ôl. A fi jyst yn dod i'r dats case na, ti'n bod? Sy'n byd a fi fel la. Good. Beth yw datgofion cyntaf di o chwarae rygbi yn Pontyberem, dwi'n cymryd, nes ti ddechrau chwarae. Faint oed oedd ti'n cychwyn a pwy nath gael ti lawr yna? Fi cofio wario gyda'r Cub Scouts. Fi'n cofio wario gyda'r Cub Scouts. Ti'n bod, fi'n credu taw, efo'r under 11s fi'n credu oedd hwnna. A ti'n bod, dim tîm o 7 o'n i oedd. Ti'n bod, a jyst wario ni 7 o ochr gerbyn y Cubs a Scouts arall. Ti'n bod. So, ond fi'n credu taw, yr under 15s dechreuon ni wario fel clwb yn Pontyberem. A ti'n bod, o'n i mor fach, red, oedd oedd y boes mowr yn wario hel dy fi. O'n i gael dolyr pob wythnos gyda fi. Os gen ti unrhyw straeon am Nige, dwi'n gwybod bod o'n dod o Pontyberem hefyd, ond wyt ti'n gallu... Poses ti fyna, glywes yma ti, sori ba. Na, mae'n iawn, sori, dwi'n meddwl bod mae mrawd i'n cael ei ddysgu o adre, mae chwaer i'n cael ei lectro, mae wifi bob man. Nige fel yn dod o Pontyberem hefyd, wyt ti efo rhyw atgof o fo'n reffio ti neu unrhyw storiau a chi fi'n ysgol, siwr o fod? Do, mae Nige bach yn henach i fi, a fi cofio, right, o Nige, fi ffrindiau môr dy Nige, well, bod fi'n cofio, right, a ti'n bod, oedd e'n trial war ar rygbi, ond oedd e'n gobeith cyneri dy fe, okay? Fi cofio mewn war full back, okay? A dod e'r skullcap hyrtyn arno i ben, okay? A ti'n bod, fi oedd y boi llei ar y car, a ni'n edrych nôl yn y Nigel gyda skullcap ar ei ben, and it wasn't the thing blynydde nôl, okay? Creda fi. A ni'n meddwl i Nige, pam ti'n bodran de? Os mae skullcap ti, war yn full back, a there's no way i bydde fe'n bylon taclo, so beth oedd y point? It was just... Fi cofio fe, oedd rhywun yn cico'r bel, un o'r teams cico'r bel, a mae hwn yn gweithio, Nigel yn gweithio, my ball, ti'n bod y bel yn bouncer wedi 20 yards tu ôl fe, ti'n bod ddim yn agos e, ti'n bod? So fi'n falch ta'r reffost Nigel mewn i. Achos oedd e'n hopeless. O, mae'n briliant. Ag, obviously, o Pontyberem lawr ffôn, oedd ti'n mynd lawr i watch y Llanelli'n aml, neu Scarlett? Fi bach o Cardiff Blues supporter fi'n onest i ti. Oedd teulu da fi byw yn Caerdydd, reit wrth ochr yr Arms Park. A na'r arnig reswm o'n i'n supporto Caerdydd fi'n onest i ti, ond o'n i eitha loyal yn o hyd yn watch yn Llanelli, a oedd yn gefnder i yn Llanelli Scarlett's mad, okay?
So, oedd e yn ei gris goch a ni yn ei gris glas, ti'n bod? A ti'n bod, pa gael fi'n ongl o sgalet yn meiddi Cyrdydd eitha amal pan o'n i'n fancach, dwi'n e? A ond na, Cardiff Blues yn ni. Ond nawr, fi'n enjoy watchan nhw gyd yn ware. Sy'n credu bod fi yn supporto un tîm agor, fi'n bach o just joy watching a game, ti'n bod? Ie. A beth am Cymru wedyn? Wyt ti'n gwylio rhan fwyaf o gemau Cymru neu wyt ti'n just yn gwylio fwy o'r rhanbarth e? Na, i fod yn onest, fel arfer, mae darts dyn ni ar yr un pryd, so mae'n rhaid fi recordo'r gêm, ti'n bod, mae'n rhaid fi watcher Cymru, fi'n dwlu watcher internationals, ti'n bod, so, ydy, a mae'n neis nawr bod cwbl o boes lleol, gyda ni, Ciaran Hardy, ti'n bod, fi disgwyl dde ffili baso, so, ti'n bod, achos oedd ei dad yn hopeless yn baso. So, achos oedd tad Ciaran, Richard, yn arfer cocho Pontyberem a ware ar un pryd a ni. O, reit. So, fi'n gweithio fe, listen, Rich, I taught Ciaran how to pass, so... Pwy oedd da? Oedd gen ti unrhyw arwyr yn chwarae rygbi? Oedd ti'n edrych fyny i unrhyw un pam ti'n iau? Oedd gen ti hoff chwaraewr? O, do, definitely. Ar y safon yw, chyla, fel Robert Jones was everything. Ond i'n meddwl Robert Jones yn briliant, ti'n bod? He's class, ti'n bod? Scrum half tywel, belter y pas, ti'n bod? Na, ti'n bod, he was my favourite, definite, ti'n bod? A wedyn, ti'n bod, edrych trwyddo wedyn, a mae just, ti'n bod, Shane Williams was absolute class, ti'n bod? Ond na fe, fel yma fed fe. Robert Jones, Shane oedd farwr i, o'n i'n dwlu ar Shane pan o'n i'n fach. Pob lwc efo'r penwythnos. Dwi'n siŵr i ddyn ni oce. Ag na i siarad ti wrthos nesaf am trefniadau. A ti? Sorted. Diolch, Jonny. Diolch, Daf. Diolch, Bal. Ta-ra. Ta-ra.